Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku ada pasien anak-anak umur 3 tahun. Ia datang pukul 6 pagi dengan keluhan panas, batuk pilek sudah 3 hari. Ini kameranya goyang-goyang karena kakaknya jahil. Langsung saja saya periksa temperaturnya berapa dan bagian dada dan bagian perut adiknya. Walaupun dia nangis-nangis, tetap saya akan periksa karena dia ketakutan ya, mungkin takut disuntik. Oke, ternyata tidak apa-apa bagian dada dan bagian perutnya. Temperaturnya yaitu 37,2. Langsung saja saya periksa. Bagian mulut adiknya tuh nangis, dia tidak mau diperiksa. Saya gulingkan saja. Oke, ternyata lidahnya putih. Ini kakaknya ya, kolar kilir. Setelah itu langsung saja saya bersihkan alat-alatnya, takut dijahilin oleh kakaknya. Langsung saja saya suruh adiknya menimbang, ternyata dia tidak mau, nangis-nangis. Langsung saja saya suruh berdua timbangan. Setelah itu adiknya turun dulu, neneknya dulu naik timbang, setelah itu dikurang. Ternyata timbangan adiknya 13 kg. Langsung saja saya akan mengambil obat-obatan yang ada di lemari. Dan nenek dan cucunya juga saya suruh duduk, sembari itu saya akan mengambil obat-obatan. Setelah mengambil obat-obatan, saya tutup dan saya akan duduk. Langsung saja saya akan tuliskan cara minum obat. Tuh kakaknya jahil ya, megang-megang botol. Takutnya nanti pecah karena itu terbuat dari kaca. Langsung saja saya akan tuliskan cara minum obat. Tuh neneknya gelisah ya, ini neneknya bukan ibunya. Setelah saya menulis obat-obatan, langsung saja saya jelaskan cara minum obat kepada neneknya. Neneknya lihat dulu, jika belum mengerti silakan tanyakan lagi, saya akan jelaskan cara minum obat. Nah ini bibit sayur ya, ia lagi jualan. Tunggu ya Bi, nanti saya akan beli sayur, saya akan jelaskan dulu kepada neneknya. Demam tinggi, batuk berdahak, dan pilek pada anak paling sering memang menandakan peradangan di saluran pernapasannya. Bisa di saluran pernapas bagian atas ataupun bagian bawah. Penyebab radang ini bisa banyak, utamanya karena infeksi virus ataupun bakteri. Namun bisa juga karena alergi, terpapar asap, dan iritan lain. Refleks asam lambung, aspirasi benda asing, dan gangguan sistem imun. Selain minum obat-obatan, anak juga beri anak banyak minum air hangat, beri juga ia makanan yang hangat, berkuah kaldu, tidak terlalu panas, berminyak dan bernafas, beri anak makanan sedikit-sedikit tapi sering. Jangan dulu gunakan AC dan kipas angin terlalu dingin di dekat anak. Jauhkan ia dari hal yang membuatnya alergi. Jangan dulu membawa anak bepergian ke tempat umum. Jangan dekatkan anak dengan orang yang sakit menular. Mandikan anak dengan air hangat. Dan terakhir yaitu kompres hangat. Semoga adiknya cepat sembuh, beraktif seperti semula, dan neneknya bisa bekerja. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Jangan lupa nonton video lainnya juga ya. Dadah.